Omukristo omurungi nakutangirira eshaaha zaaba ibiri z'ekiro n'eshaaha ez'amakuru agacencwire orikuza kugakuhitsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Sunday Brian ow'orurimi orw'obubonero beitu tutakagakureteire omu bwijwire reka tukworeke ebikuru ebyaija bigebembeire. Emitwe y'amakuru neekukibwaho. Roseform. At Roseform, we deliver in real time. St Ambrose Institute of Health Sciences turi abakugu omu kutendeka kurungi abanansi n'abazaarisa aha idaara rya certificate. Abeegi nibashomesebwa abakugu kandi baheebwa omugisha kwekwatira omu bi barikwega. Omu gacencwire ekiro eki, Janet Museveni yaashaba abaahura abakazi okutamaana omu bakazi bagyenzi baabo okwetaba omu bwebembezi omuri Fort Portal. In this regard, I'd like to thank you for promoting the economic empowerment of women. Ebitengure biteire abaabihanga omuri Buhweju, ebintu nyamwingi byasiisikara omuri nana enguuto erikugaita Buhweju na Mbarara. Purezidenti Yoweri Museveni yaiguraho purojekiti za biriyoni 53 omuri Kasese. Abatemu batemire omwana w'emyaka 6 yafeeraho omuri Kakumiro. Tumanye oba kigyendererwa ki ogwo yakaitsire eki akugenderera. Emitwe y'amakuru yaaba neekuhikibwaho. Roseform. At Roseform, we deliver in real time. St Ambrose Institute of Health Sciences turi abakugu omu kutendeka kurungi abanansi n'abazaarisa aha idaara rya certificate. Abeegi nibashomesebwa abakugu kandi baheebwa omugisha kwekwatira omu bi barikwega. Nitwongyera okutangirira omu makuru gaitu agacencwire orugakuhitsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Sunday Brian ow'orurimi orw'obubonero. Minisita w'eby'obwegyese hamwe na n'emizaano Janet Kataha Museveni yaashaba abaahura abakazi okuheereza amaani abakazi bagyenzi baabo okwetaba omu bwebembezi aha ndengo zoona. Janet Museveni okuhabura abaahura abakazi okushendashenda bagyenzi baabo okuza omu bwebembezi n'obu yaaba naiguraho omushomo gw'abaahura abakazi okuruga omu ihanga ryona ogwamanywa nka Church of Uganda All Women Clergy Biannual Convention ahari Kyebambe Girls omuri Fort Portal. To use your position to set the example of transformational leadership for Uganda's future leadership. A kind of leadership that is rooted in values, honors the Lord, and practices stewardship and accountability. In this regard, I'd like to thank you for promoting the economic empowerment of women through your skills development program and for launching today the construction of the Church of Uganda Clergy Women's Center and Girls Skills Development Project. Janet yayoreka kurungi ku naamanya ebizibu nyamwingi eby'abaahura aba barikurabamu na munonga okukora omurimo ogwijwiremu abashaija. And in humility, seek God's guidance to address those systemic barriers that limit women's participation in leadership. Work together to mentor the young generation of women in your communities to live up to their full potential in Christ, wherever God has positioned them to lead. Yasiima abaahura abakazi ab'okutaho omusingi gw'okubuurira ahari abo abakazi abandi abarikwetiina. I'd like to take this opportunity to appreciate the women clergy who paved the way, opening the door for women to serve in the church leadership at a time when women reverends were unheard of. Omushomo ogwo gwareeta abaahura abakazi okuruga omu mareeberezi 35 g'ekanisa ya Uganda okuruga omu ihanga ryona gwatandika eriizooba kandi guza kuha aha biro by'okwezi 17 okwezi oku. Consequently, we are witnessing growth and transformation within the church and community, while at the same time the number of female clergy continue to grow in the Church of Uganda. We appeal to us all to repent of the sin of selfishness, greed and stealing of taxpayers' money so that our taxes benefit all citizens. The problem of corruption in this country, it is very sad, but we pray that people, all of us will repent so that we can use taxes to benefit many citizens. Gashakwa Jonan Tusingwire. Munonga Jonan Tusingwire. Nitugumizamu n'amakuru. Abatuura ab'egomborora ya Kibiijo omuri disitulikiti ya Kakumiro berarikiriire ahabw'abaisi abatakamanyirwe okutematema kandi bakiita omwana w'emyaka 6. Kyaro kya Isunga omu igomborora ya Kibiijo omu disitulikiti ya Kakumiro berarikiriire ahabw'abaisi abu batarikumanya okutematema kandi bakiita omwana w'emyaka 6. Omugyenzi Joyce Tushemereirwe, omwana wa Gideon Tumwesigye na Flavia Katusabe, abatuura oburi omu Isunga omu gomborora ya Kibiijo omu disitulikiti ya Kakumiro, omutumbi gwe gushangirwe gunagirwe omu kibira bwanyima y'abatuura boona aha kyaro okuteekaho omuhiigo barikuronda omwana ogu okwiha aha Sande obu yaabaire agyenzire na bagyenzi be okushenya enku. Yareeba omuntu ajwaire ekigoti kya buraka n'engofiira ya buraka n'ekiso, omwana yahubuka yayiruka, yasiga omwana mutahi weye. Mutahi weye oba yabugene n'ogwo mutemu yamwita tinamanya. Ayija yangambira ngu omwana yakora ki, yagambira abatahi be ngu omwana yabura. Tiine mparana n'omuntu weena, n'omuntu n'ogu na gumwe tikajumanaga n'omuntu aho kanjumaga omwana wangye yatiina eshonga yoona, amazima tindamanyine kukishobegwe. Kurugiirira abatuura, eki n'ekikorwa kya kabiri ky'obwisi okuba omu kyaro kyabo, nikwe okushaba ab'ebyokwerinda okusheruruza abainazi aba. Ko twamazire, abachayimani boona bayija, boona ab'ebyaro byona bija, enseru yoona yahurura, twasimuka twaza kurondesa. Mu bwebwe twatukyarondesa, omutumbi niho bagugwireho, twahura bari kweta ngu omutumbi bagugwaho ngu bamushara n'ekiso. Kandi tigwaba murundi gumwe gw'okuba kyakahise emirundi nk'ebiri. Hariho omushaija obabe nabo bayisireho bamushanjire omu nju. Mbwenu twareeba ngu twagiraho okutiina kw'amaani, kandi turenda n'abayebembezi okutubeeraho, tukareeba ngu twakora ekicweka kyaitu. Itwe nk'abazaire b'isunga twine okushasha kuhango ahabw'okugira amazima nkaitwe kuba turi aho tukashanga omwana waitu ari okwo omu kibira atemirwe, itwe tugizire okushasha kuhango. Mukuru w'entebe y'okubanza w'ekyaro kya Isunga, Edward Senyondo, yajumirira obuhenda biragiro kandi yashaba ab'ebyokwerinda okuhamya emihiigo okuronda abaisi b'omwana ogu bakwatwe bajunanwa amateeka. Tumanye bakigendererwa ki, ogwo yakaisire kyagenderera. Aye tujumirira abantu ab'ekitundu baleme kutwalira amateeka omu ngaro. Tumanyire kiki na gavumenti etuyambe eturolere omuntu ogwo asobole kukora ekikorobero ekyo. Twija kukora operations tutandike kulibatamu n'abasirikale ekiro okwo tubaine, nikwo gavumenti yaitu ebe nungi, ekyaro kibe kirungi, abataka babe barungi, habwokuba tikikukora amakuru abantu ekicweka ekikukurira speed kuzooka ebikorwa ebitali birungi. Polisi ya Kakumiro etiikiriza kugamba niitwe yahika aha mwanya ogu, yiikiriza abazaire okuziika omwana obw'okucondooza kuri kugyenda omu maisho. Gashakwa Tumwebaze Thomas. Thomas Tumwebaze, ago n'amakuru g'obusasi kandi ebikorwa nk'ebyo nitubijumirira. Babatuura ab'egomborora ya Bihanga omuri disitulikiti ya Buhweju nabo bwahati bashobanzirirwe bwanyima y'okuteerwa ebitengure ebisiisire enguuto hamwe na n'ebintu by'abatuura ebirikubaririrwamu esente nyamwingi. Ebitengure ebi bibiire omuri Nyakishenyi omuri Bihanga, ahu itaka rishandiire amaizi mingi gakaruga omu nshozi gakashiisha etawuni ya Nyakishenyi hamwe na n'enguuto. Munonga b'omugomborora ya Bihanga omuri Buhweju nibagira ngu n'obu bingi babintu betenga enjura bite ya murundi ogu ecwekyerize ebintu bya bingi. Amaizi gatahirira kanitera omuntu, amaizi giza omurundi gumwe, nkwata obuhunga, obuhunga nabwo bundema, nkwata omuceeri nayo endema, nsanga yateerwa amaizi byona, ebintu byona kare mbiine mbiiha omu maizi. Na fridge yangye nayo etahirirwa amaizi, nayo efiire, tinkumanya oku ndagikore. Kungiire kwija nasanga omutunga gwona gwatahirira eduuka yangye, gurabira ahansi y'orwigi, ebintu byona byafa, engano, obuhunga, emiceeri, amakoroni. Buri kimwe kyona kifeereire kimwe. Ahi ndikugambira ebintu ebifiire nimbariramu miriyoni nka 10. Chairman LC1 ahabwa Nyakishenyi nagira ngu zibe zishaaha 10 z'omwabazyo nikwo kutunga enjura etandikire gye beitu abihenderiire ehindukire omutunga ogurugire omu nshozi kuhika aha kucwekyereza ebintu by'abatuura. Haija enjura yaagwa, ku yamara kugwa ebiti byatenguka, amaizi gateera orutindo, twagumizamu twafiirwa omuntu afiire orutookye n'omwani kandi na disiturikiti nitushaba disiturikiti ya Buhweju eze kukorera enguuto yaitu egi. Haizire enjura y'amaani munonga yaatwara ensi, yaatwara entookye, oruguuto rwona ruhwireho. Mbwenu itwe nk'abeebembezi ba Bihanga, itwe nk'abantu ba Bihanga nitushaba gavumenti ngu ebaase kutwirukirira. Obwahati n'enguuto ya Buhweju kuza Ibanda tikiine burabo. Mbwenu nkaitwe nk'aba boda gavumenti nitugisaba mutuheereze obuyambi nitureeba enguuto zisiisikiire. Amaizi gatahiriire n'abashuubuzi na munonga abanyakishenyi aba bariyo nibeteera enduuru omu bikikwatsireho kandi omuny'ishengyero Biraaro ku ahikire omu mwanya ogu ashabire abikikwatsireho okuhandiika amaziina gaabo abafeereirwe ebintu baije babarondere eky'okukora bo nk'abeebembezi. Kwonka chairman munkorere ripoota muhandiike amaziina ga buri muntu weena weena n'ekintu ekyafeereirwe kyabaasika yaaba aine esimu mugiteekeho mukore ripoota nungi mureebe ngu mwagiheza. Abantu abari omu mwanya gumwe ogwa sente nikibangukira okubarundaana mukahandiika ebintu byabo buri muntu ebifiire ow'enshoho z'obuhunga 10 ezifiire muziteekeho, ebibokisi bya saabuuni mubiteekeho naanye nze kuhanda bunaku kushaka eki naakubonayo. Ensi ya Buhweju na munonga Bihanga na Bisya nibakira kuteerwa ebitengure omu bwire bw'enjura egyo enyingi. Amakuru aga gaashakwa Abraham Muganzi ahabwa TV West. Webare munonga Abraham Muganzi omureebi waitu wa TV West omurungi nitukusiima webare ahu orikutureebera hoona kandi na n'okutoorana okureeba TV West. Twaza kuhuumuraho tugaruka n'amakuru agandi. Agarikukurataho nigakuhikibwaho. Movit neeruga omu miti n'ebijuma na oils ezirikuruga omu bishaka okutamba endwara z'omubiri nk'obuhere, ebiguuna, amazomba n'ezindi. Ku okundeka mwana wangye, hati abakugu ba Movit bakabita omu kicupa kimwe. Agarikukurataho, Purezidenti Yoweri Museveni yaiguraho purojekiti za biriyoni 53 omuri Kasese. Agarikukurataho gaaba nigakuhikibwaho. Movit neeruga omu miti n'ebijuma na oils ezirikuruga omu bishaka okutamba endwara z'omubiri nk'obuhere, ebiguuna, amazomba n'ezindi. Ku okundeka mwana wangye, hati abakugu ba Movit bakabita omu kicupa kimwe. Mbwenu ku naabaire ku naabaire mbura amarwa g'okunywa owaitu gatariyo, nguma nindeeba shwenkuru aha riisho, akiza kuriisa nainga yaaza kweshera ente akaato ari omutunzi akaba aine ente, nyiba ekishaho ky'enjoka nkihika ahaifo y'eka omu rutookye, ekishaho nkishereka aho, enjoka ngiihamu ngijwara omu bitsya, nza aha seeri yaitu aha mashomero, bakindeeba omu muhanda bahunga omu muhanda, ninza omwa omuzeeyi Katwegomba kunywa amaarwa, kireetwa aha muryango ab'omu baara bashohora ngu dokita yaija, nibanyeta dokita. Nkandyetsigwe Headmaster John Maguru, John Maguru nomumanya nazarwa Kishuro, yes nazarwa Kishuro, niwe yabaire ari Headmaster waitu Ruhara Primary, yanyeta Doctor, naba abashomesa banyeta Doctor, abaana banyeta Doctor, kunabaire mpika omu bara ngu mushohore Doctor yagira ata? Yatahamu, reero ndoza amarwa ganuzire, reero mukama w'ebara ayemerera aha muryango ati tonsaasira okashohora okangambira eki orikwenda nkakikuheereza. Reero nshohora rita itaano z'amarwa baziijuza, ow'okwegura amarwa aza omu maisho gangye, enjoka yangye ngikwatira nk'ojwaire taayi, niine n'amaino esano nziragara, amabega niganshusha aga kahuuba, ndi aho njwaire busha, ndi eihano ntarikusheka ntarikugamba, ekishaho naakishereka omu rutookye, nkihika omu rutookye nkiihayo ngaruramu enjoka, ngigarura omu mwanya gwayo kugira ngu shwenkuru atamanya ngu naangitiire omu baara. Ningijwara omu bitsya nk'ojwaire taayi. Ruhanga yaija yaihaho enjoka yaajwekaho engobya. Haleluya! Obarondere fiizi. Ku oragibaase kushusha omu bwijwire ebe nehweriyo. Kwonka ekyo ku kiraakureme oshashuraho kimwe kya kabiri. Kandi ekyo ku kiraakureme, gyenda aha ishomero oteise na administration oreebe oku murashashurane school fees kwonka omwana abe ngu yaatandika aha izooba ry'okubanza. Nk'abanyakaijo nambwenu imwe mwija, nitwija kwija nituteesa omu ofiisi nitureeba abaana oku barashashura school fees. Obuhabuzi aha by'obwegyese. Hariho ebibaire nibikora omu Christmas kandi hati ebitarikubaasa kukora. For example hati n'obwire bw'amashomero. Gyezaho kuhindura bizinesi yaawe otemu ebirikwetaagwa omu bwire bw'amashomero nk'ebitabo n'ebindi. Kikuhwere kuguma kumanya obwire, ekirikugyenda n'oku kyakubaasa kukuhwera kukwiha omu kiina eky'obwire obu waaba otarikukora na hati obwire oburi oburimu akasente ninga okurigirira abantu ebi barikwetenga munonga ninga eki turikweta demand. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Unstoppable! We are what? Unstoppable! I'm home chilling, here just searching, still deciding, what am I watching? We are what? Unstoppable! We are what? Unstoppable! I'm at my business, enjoying success, nachusa address, all about progress. We are what? Unstoppable! We are what? Unstoppable! But first wait, with what internet? 4K HD, non-stop action. We are what? Unstoppable! We are what? Unstoppable! Jerry, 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 can. With MTN! We are what? Unstoppable! With you and MTN together, our progress is unstoppable. We are what? Unstoppable! Ekiro kisisire kireje Rosfom mpaka sheshe karungi Tokura obusasi mukasheshe nikukumasaginga omukiro kyona werarire nk'omwerere n'omufaratsi gw'omutindo kandi niguhangara omugongo omubiri ogurikushasha okubyamagye kigambe bakuha eki orikwenda resfom ensi y'ebiroto birungi. Nyewe tinkubyenda mpenkoni Penkoni Yakwera otamwiha omu mudu nokora ekikire wanywa mpenkoni wanywa mpenkoni noshumurira okushemererwa ohurira obunuzi na n'obusinge noyenda kucamuka mpenkoni erigenda eki nikyo kyokunywa kyonka mpenkoni nekuha amaani ohindika omushaija nyishaija mpenkoni ni rukundo n'obugwagye terikuteza hangova nari shi okuteerwa omutwe Siyinza kutambula nga sinywedde ku mpenkoni. Kwata nawe nywako. Tunga ecupa yawe hati omu maduuka agakuri haihi n'omu mabara goona omu ihanga. Iwe omushuubuzi terasi muziteezi. Mpenkoni wakinkoriire. Skylight Hotel ereesire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheereza breakfast nk'akatogo, omeleti, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Biineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya biine oburaaro oburungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi warara Skylight Hotel Mbarara City breakfast n'eyabusha biine rooms eziri self contained DSTV security eri gye kandi parking neyemarira. Biine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto rwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba director ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Manager, ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara ka batakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma. Tugumisirize eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Tuhikirizana ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe ampa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ai bambe ninkukorera. Ai Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Finn's Medical University, yunivasite yonka omu by'okutendeka eby'obushaho byonka omuri East Africa, neyeta okushaba ahabwa intake eya July na August omu mashomo aga, Bachelors of Medicine and Bachelors of Surgery, Bachelors in Pharmacy, Bachelors Nursing, Bachelors in Midwifery, Bachelors in Medical Education or Tutorship, Bachelors in Laboratory Technology, na za puroguraamu eza Diploma ezirimu Clinical Medicine, Pharmacy, Lab Weekend Program, Nursing Weekend, Midwifery Weekend, Medical Education hamwe na n'eza satifiketi ezirimu Nursing and Midwifery, Pharmacy hamwe na n'ezindi nyingi. Tushirire aha itaagi ryaitu erikuru omuri Fort Portal ninga shi otuteerere esimu noti 787 81 35 75 nari shi tutaayire aha kibanja kyaitu www.fmu.ac.ug. Finn's Medical University, Saving lives, our passion. Tandika eizooba, emirimo, orugyendo nainga akahuumuro n'eky'okunywa kya Kituzi. Yenywere Kituzi ohurire amatwengye aha mumiro. Nikikorwa kuruga omu kituzi kya shitake, amajaani hamwe n'obwoki kwongyera obunuzi hamwe n'omutindo. Eki nikikorwa aba Kituzi Farm Company Limited abaine tekinologiya n'ebyoma by'omutindo. Kituzi Drink eikirizibwa ekitongore ky'omutindo omu ihanga ekya UNBS kandi neshangwa omu maduuka na supamaketi zoona omu ihanga. Kushuubura, teera esimu noti 787 34 531 ninga noti 787 35 009. Hays Recruitment Experts, Jobs Abroad n'amashemererwa maingi nitutabarutsya abo boona abatungire visa bakagyenda. Kandi nitumanyisa abantu mwena ngu nitukyenda abantu baingi, abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki, emyaka 21 okuhitsya ahari 45 okukorera aha kishaayi ky'enyonyi, Dubai, emirimo nka Customer Service, Airport Security, Aviation Stewards, Check-in Agents, Landing Ground Guides na Aircraft Cleaners. Okwehandiikisa n'okwabusha, Free registration, Amatagi gaitu goona, esimu, 0 7 4 1 2 3 4 5 6 ninga 0 7 4 4 4 4 5 5 5 5 ninga 0 7 4 0 0 0 1000. Eki nikyo ky'okunywa, eki nikyo ky'okunywa. Haza mwana bategyereize obundi obundi. Kwonka mwami mazima ori aha nonywa bariyo bategyereize omu mbaga nomanya ngu eshaaha zahikire wansiga omu motoka eriyo nenyusa iwe ngu ija aha kunywa. Mukyara hunama, hunama otatiina. Ndenda ngu baije bakuroze haku nandanywa. Ohurire ekyatuma naguma hanu. Oija okamufundurira akahurire. Kwonka mwana terera chairman w'embaga akwongyezeyo nangwa nk'eshaaha emwe itwe tube turiyo nitunywa diplomat akantu kakanuzire Ruhanga wangye. Tokanyiha bambi mukyara Naaba ngiine dipolomati Ebindi byayenda birekye bigyende Naaba ngiine ninterera. Neekorwa aba Diplomat Herbal and Liquor Limited. Ekozirwe omu mugusha, entangawuzi, enanasi, obwoki. Ehamiibwe aba UNBS. Ku ori muto. Warara oteekateekire aha by'okwombeka gyenda omu ba Dubai P&C Uganda Limited abarikushangwa omuri Mbarara City obwahati abafurikiire kimwe bakaruga aha Garage Street noobashanga Makanising Street aha kizimbe ky'abasisita hamwe n'aha Shungaine na Kyosiga House hamwe n'aha Warehouse yaabo Rwogoma erikushangwa aha Victor Bwana Road waashuumira aha bibanda by'embaaho ogwaza Andrews ahu akatare ka Makanising kafurikiire. Aha Warehouse yaabo baineho tiles nyamwingi enkye n'empango nka 60 by 60 na 120 by 60 okuruga omu Twyford, Kenya na China. Mikaso sizes zoona n'ebika bya adhensive nka Quick Stick Tile Adhensive erikusiba tiles empango n'amabaare g'aha bisiika na swimming pools. Twine eitaagi ishaka waagura omu bwingi transport eriho. Waahika aha showroom yaabo ey'aha Warehouse ebintu byona n'obutandibata. Omu makuru ag'ekicweka eki, ekibiina kya NRM obwe kirikugumizamu okwetebeekanisiza oburuuru obw'obukiiko hati oburikuza kuteerwa aha ndengo ez'amagomborora hamwe na n'abanyeshengyero abatuura ba woodi ya Nyakayojo baashabwa okwehara oburuuru bwa rwango, ediini hamwe n'enganda ngu ahabw'okuba oburuuru obu bukiri oburuuru obw'omu mugongo. Owa Mbarara City South Constituency, Hon. Mwine Mpaka niwe yagamba ebi n'ebindi obu yabugana abatuura kuruga omuri Nyakayojo. Nitukunda munonga kandi tuba tukagira kandi nitukagira n'obu kuza nkahi kwonka twine purobulemu nkye munonga nti waaba waagira omu paramenti nyenkya kuyambire otakuzanye kwonka otukora ekintu kya layini y'okuteera oburuuru twagira abakutwanga twagira ki ebintu bigumire. Akaruru nitwenda akaruru k'obusingye, tikwenda akaruru k'ediini, k'enganda, nitwenda turuge omu karuru nitugarukanisa abantu abarugire omu bururu bwa LC1 ahakuba bureetsire entaro nyingi omu byaro so turi omu reconciliation y'obururu oburugiremu. Omwanya ogu yaabashendekyereziibweho abandi beebembezi na munonga abagizi b'ekibiina kya nrm. Si kuruga aha nyanja tukaza kurigasa oruho? Hee, titukuruga aha nyanja tukarigasa ki? Egyo n'enfumu y'orugamba. So turiyo nitu buildinga challenges, list ya challenges z'abataka, nituteekateeka nituza kuzi addressinga at the right time. Akaruru k'omugongo na munonga aka LC1, abaingi abataka baaba batakukyenda baaba nibashaba ngu tuhindureho. So omu process ya reconciliation itwe nitureeba kireetsire orutaro rw'amaani aha kyaro. So nituza kureeba nk'oku turaaki addressinga omu caucus yaitu. Nyowe mbwenu tinkakuhaga akaruru omu kugambisa amazima na chairman nakimanya kwonka okurugiirira oku nareeba ebi okozire n'oku okutwaza n'oku mbwenu nahurira twajwangana. Empaka oye! Oye! Nkarugayo ndugireyo. Mwine empaka kandi omutegyeki. Mwine empaka naagira ngu ni kirungi iwe okugyenda okateera akaruuru. Ebiro 16 by'Okwamushanju ahabwaki omuntu ashemereire kurugayo akateerera memba wa paramenti we? Of course ku okugumayo omu maka gaawe waaba otaizire kuteera akaruuru nikimanyisa ondiijo omuntu ariyo naakushariramu. So nitubashaba mwena mwije muteere akaruuru kaanyu n'enshonga. Twaza omuri Sheema, omuhabuzi wa Purezidenti aha nshonga za manifesito kandi ori memba wa kabineti y'eihanga aha nshonga za PDM, Professor Ephraim Kamuntu arabwire abashaija na munonga omu disiturikiti ya Sheema okurekyera aho okuteera abakazi. Omushaija oteera omukazi otwara onabi. Nyine kukworeka abakazi mwe. Eihanga ryaba ritaine bakazi barikwetegyereza, tiriine bigyere. Niinyenda ngu mboreke bakazi mwe. N'eka etarimu mukazi atereire, n'eka egyo tetereire. Ebi byona abigambire nyomwebazyo obu abaire nabugana abakazi kuruga omu gombolola ya Kasana, Sheema District ababaire bari omu ishaazi rya nrm obu barikuteera tooki aha manifesito y'ekibiina kya nrm. Owaitu ebi byakoma amashanyarazi n'amaizi, Professor Kamuta ebi yaabikomize nahati niho biri tibyakarugaho, enguuto nimuzireba mwazaba muzikanzire, mbwenu itwe twaheza kumuteerera akaruuru nimpamya ngu naija kwiha aho ayongyereho tugyende nawe omu maisho. Mbwenu twaba nitushaba Professor Kamuntu. Sheregye etiine miizi. Twahirirwe warabaho aha myaka ena ei tubaire tufeereirwe otuheereze amaizi. Ebibiina byaitu byagaruka ahansi. Entunguuka nk'abakyara twaburwa obuteeka. Kwonka efumu y'omunyankore neegira ngu eyaabura omukuru egyenda bwira. Ekintu ekirimu omuntu mukuru nikyo kirikukorwa, abato tubataireyo, nangwa n'ebimwe twabibabuuza baagira ngu nibibaasibwa aka muntu. Twaza kuteera oburuuru titukubuteerera nganda, titukubuteerera diini, titukubuteerera myaka, nitubuteerera saavisi. Waaba noyenda amashanyarazi niwe orikubaasa kugakuheereza. Orukiiko ruhendiire abarikuhinguza oku Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni kandi Chairman w'ekibiina kya NRM abe niwe yagarukamu kukwata ebendera ahabwa Purezidenti ahabw'akaruuru ak'e2026. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon. Omuduumizi w'amahe g'eihanga aga UPDF General Muhoozi Kainerugaba atongwize empaka z'okworeka obukoryo omu bitongore by'amahe eki arikugira ngu ekintu eki nikibeegyesa emicwe nk'ebitongore eby'ebyokwerinda. Omuduumizi w'amahe g'eihanga General Muhoozi Kainerugaba ahikire aha kishaayi kya Kololo okubaasa kubaho nk'omujurizi okureeba empaka z'ebitongore by'amahe barikworeka obukoryo. Empaka ezi ezeetsirwe CDF Interforce Drill Competition 2025 zitandikire kandi guruupu ez'abaserukare batandikire n'okworeka obukoryo butarikushushana n'abandi n'ebi barikumanya. Ebitongore ebirikuhakahakana eby'amahe ebirikuhika 16 nibyo byetabire omu mpaka ezi ebirimu ekya UPDF, Military, Search, Air Force n'ebindi. Na bwanyima habaireho okusiima abahanguzi b'empaka ezi okworeka obukoryo butarikushushana. Bashoboreire aha mpaka ezi na n'obukoryo obu abaserukare boorekire. Our chief guest, this drill competition showcases a number of military qualities. We have just seen, I don't want to go one by one, but the critical one is what we do in the battle areas. Aha niho orikuduumira amahe g'eihanga General Muhoozi ashoboreire akarungi ak'empaka ezi. It shows that you prepared well and you took the event seriously. The outcome of the competition will not only have reinvigorated troop discipline, self-control, and pride. Pride in the uniform. Muhoozi ashabire amahe okwesiimisa ekyo eki bari nk'amahe ga Uganda. Pride in your service as soldiers of UPDF and pride in your country, Uganda. It will also have instilled habits of precision, attention to detail, time management, teamwork, and camaraderie. Ogu ayongyeire yaashoboorora ngu obwahati nibabaasa kushohoza abanyamahe abaine obukugu oburikumara kandi abaraabaase kuheereza hamwe n'okukuuma abanya-Uganda. Ladies and gentlemen and members of the UPDF, a new era has dawned for the UPDF where we will pursue excellence in all fields without exception. Once again, this is a small demonstration of the excellence we're pursuing in many fields in UPDF. Amakuru aga gashakwa Jimmy Muhumuza na Damba Tadeo. Zamu n'amakuru Bugoma Kagombe landscape aho ebibira 8 bya gavumenti byatahirirwa abatura bigyendereire kuhwaho ekiri eky'akabi aha by'obuhangwa. Ebibira ebi nibishangwa omu kyanga kya Binyoro kandi abarikukurira ebibira nibagira ngu kibatwariire akaire okushomesa abantu oku bakubaasa okuganyurwa omu bibira ebi batabicwekyeriize. Ekibira kya Kagombe ni kimwe aha 216 omu kyanga kya Bunyoro eki gavumenti ya Uganda omu mwaka gwa 1932 kwonka eky'obusaasi omu mwaka gw'e2026 ekibira eki abatuura bakakitahirira hasigaraho obucweka 20% ekintu ekireesire gavumenti okwimukiramu okutandika ehururu y'okukigaruzaho obusya. Kagombe has an area of 13,000 and 331 hectares, and the government through the local leaders and district leaders sat together, had meetings with them, and we had to evict these people, and later we also opened the boundaries. You can also see the marker stones are already there. Together with the communities, we marked the boundaries, and the people who are inside, they also accepted to leave the forest reserve. Ekibira eki kiine obuhango bwa hectares 331 obwa hati bagaruzeho ebika 8 by'emiti ey'abatuura batahirire bakacwekyereza obwe barikubyaramu ebicoori, okwosya amakara na n'okushenya enku. So we are doing such to restore what was there before. The communities are not doing it for free. They are getting money to do it, which is also helping them in their homes to benefit something from what they are doing. The communities here have also, we are doing sensitization. We are doing sensitization regularly, and we are also encouraging others who are still there, please, to leave the forest, to join others, and also benefit in the restoration work. Hitwe nka Kitega hano n'emyanya gihererire tukaba ntweyambisa eseroku omu kibira kiite kibakweta kiticura ntusiiba nturwana n'abasirikare kiboko ziri kiboko hanuya konka nsiima Mukama. Kisono obu yatugambira yatusoborera akarungi kekitebe kekibira byone bikutubasa kugoboramu yatuha amagezi twatandikaho ekitebe. Obu twatandika ekitebe tukaba turi bantu 51, abantu 51. Obu twamaze kutandika yatwegesa oku twakubasa kusevinga, twatandika kusevinga buri wiki. Obu yamazire yaturetera enzoki numuranzi omujonjoro gwitu hanuya narasi abamwe bagweta omugaja abandi bakyeta 10 numukiranzya kandi ebindi biri muhango oku. Omuhurregi ekitongore kya World Wide Fund for Nature bakagabira abantu aba gavumenti yazibire kugaruka omu bibira erikubaha ebihumi by'enjoki ebirikurenga omu 5,000 omwana ogurikuhika hectares 200 amatungo ebibira hectares 6 n'ebindi omu kyanga kya Bunyoro nk'omuringo gumwe ogw'okuheereza abatuura ababiire nibahinga omu bibira nka Kagombe na Kituchura ebibacwekyeriize. So bakantandikisa kalitunzi so far nyakabyaraho hano hika 11. Bunyamaze kubyara hika 11 nyarora mu bwire bwa haiti nyabe ninfunamu akasente, so batuhereza emwanyi eziri ifo hali aho mbeireho hika 7 halimu n'ebitooke, ebitooke kandi ebitooke ebi nabyo bakabituha natwe ikaituyemu akasente karungi. Twagenda bagamba nangwe ebikondo byairwe abantu bamanyaho hatwine kugarraho ekibira baleta emiti. Hati emiti twatandika kukoraki kugibyara, twabyara emiti hatugibyarire n'ebyo abantu bakenga kukwatagana n'ekibira n'abantu. Hati obusinge buroho akuba enjura negwa mu bwire, noba n'abantu hanu ebicweri biri haihi mbinu noba byezire, kare n'enjura negwa mu bwire. Philip Kihumuro orikushugaanisa enkora egi eya Forest Restoration and Carbon Absorption omu kyanga kya Bunyoro naagira ngu nibaza kukwatiraho abatuura omu kubyara ebibira omu mataka gaabo baije babitungemu sente ahabw'omwika gwa carbon ogurikurugamu omu bibira ebi okurabira omu ndagaano ya Uganda ei yakozire na n'amahanga ageteeraine. Itwe nkaba WWF Uganda turikukora omu kiikaro kinu ekya Bunyoro ekitwesere Bugoma Kagombe Landscape kandi nitukora kurora ngu twagaraho ebibira ebyabaire bisiisirwe, ebibira byaitu eby'enzaarwa nka Kagombe, nka Bugoma, Kiteecura, Ibambaro nukwo bisobole kugarukaho biisane nk'ekibira nka kinu. Ensonga eri ngu bikutugasira ebibira binu, twihamu ebintu bingi, twihamu enjuza, twihamu amaizi, twihamu emibazi, tukwihamu n'ebintu ebindi. Gavumenti obwahati yateireho ensharo okwatanisa ekibira hamwe na n'amataka g'abatuura ekibaire nikireetaho emihondano obwo abatuura barikutahirira eitaka ry'ekibira. Amakuru aga gashakwa Michael Tumwakiire. Nga Michael Tumwakiire twazagaruka tuhumureho kakye nitugaruka n'amakuru agandi. Oine omukoro nk'embaga y'okugaitwa, okuhingira, graduation, okusiima, enkiiko za AGM n'emikoro endiijo yoona? Aba Tina Events baakureetera obuheereza bw'orurengo rw'ensi yoona obwa decoration, mega tents hamwe na tents z'ebika ebindi byona aha kasente k'ensheko. Tina Events nibashangwa aha kyombeko ekya Central Market, room namba 17 ahari Mbaguta Street omuri Mbarara City. Okumanya ebirikukiraho teera nooti 776 55 99 44. Tina Events niitwe twenka omuri Burengyerwa-izooba abaine obuheereza bw'omurembe. Katooki katooki eine obunuzi bwayo, Katooki katooki keri aha mutindo, Katooki ka. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo, Katooki katooki keri aha mutindo, Katooki katooki eine ekihama kyayo, Muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover neekorwa aba Kabirizi Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Nookira kuteerwa omutwe guteganisa emirimo yaawe? Eego buzima Dokita. Kozesa omubazi ogwa Head Aid okuhwerwa kw'okubanza waaba nooteerwa omutwe. Head Aid neekora jubajuba, ekutambira omutwe okora gye emirimo yaawe. Head Aid neekorwa aba Medworld Pharma kandi etongoziibwe aba National Drug Authority. Head Aid neeguzibwa omu maduuka goona agarikuguza emibazi y'abantu omu ihanga. Naye mukama nze nalya ki? Era ddala kituufu olina kye walya. Nguze ebizigo kumpi container nnamba bigaanye. Nange saagala kufaanana bwenti mukwano tongoba. Ani walayira nti okufa kwe kulitwawula? Olususu lutwawudde. Kayibanda omusajja angobye olususu lunnemesezza amaka. Gula ebizigo weesiige. Ebizigo byonna bigaanye. Olususu lukulemesa amaka? Kiikino Glow Hand and Body Cream mbadde mbigulidde mukazi wange. Glow Cosmetic Products mu kuyooyoota ensusu beekansa. Balina Glow Hand and Body Cream, Glow Herbal Petroleum Jelly, Glow Perfumed Petroleum Jelly, Glow Junior Jelly, Glow Hair Jelly, Glow Hair Pomade, Glow Hair Conditioner, Glow Hair Shampoo, Glow Hair Relaxer, Glow Pure Glycerin ne Glow Baby Powder. Bifune mu maduuka wonna ne mu supermarkets. Mummy. Yes? At school, abalala baba ne Psalms. Everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola. Psalms. When I'm watching my kazannyo. Crunch. Ndabye mu bbaga ya daddy. Psalms. Anti ku highway nga nvuga. Crunch. Sisumagira ekyo shuwa. Ii, kati nange bampakingire Psalms. Hani omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Ekitongole kya Uganda AIDS Commission nga kiri wamu ne ofiisi y'obwapulezidenti bategese olunaku lw'okutambuza ebigere olutuumiddwa Candlelight Memorial Day nga lwakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 16 Meeyi 2025 wansi w'omulamwa ogugamba nti okumalawo obulwadde bwa mukenenya we gunaatuukira omwaka gwa 2030 n'okuteekawo enkola ezinaayambako mu kaweefube w'okulwanyisa mukenenya. Tujja kutambula okuva ku roundabout ya Wampewo Avenue okumpi ne Centenary Park okutuukira ddala ku ofiisi z'ekitongole kya Uganda AIDS Commission e Ntinda. Omutambuzi omukulu agenda kubeera Honorable Milly Babirye Babalanda, minisita wa ofiisi ya Pulezidenti. Koleza omusubbaawa osabe n'essaala nga 16 Meeyi okujjukira abaagalwa baffe abatugenzeeko olw'obulwadde bwa mukenenya. Otyo oraronda piki ndungi eziri aha murembe, ziranywa mpora mpora na ryona ebirakanika za piki. Aba Golden Choice Parts Uganda Limited abarashangwa aha kizimbe kya Patas Hotel haihi na Round About ya Tataitwe, Mbarara City baakureetera piki ndungi za Rollel z'ebeeyi esheku hamwe na spare parts za bajaji na senke omu wholesale na retail nka brake pedals za bajaji, chain system za bajaji na senke, Emipiira ya piki na tubes omu types zoona za Golden Choice na Bosen, Total Lubricants, oil za petrol na diesel hamwe na Total Grease, UBL batteries omu wholesale na retail, Comet oil omu half litre na litre itaano. Oteebwe kumanya ekika kya Rollel kirakozesa spares za Bajaj Boxer kandi wagura n'aba Golden Choice Parts Uganda Limited, transport n'eya busha. Mpaka owaawe hoona omu Western Region. Okushuubura teera nooti ishatu mwenda ishatu abiri na ishatu nkaaga na ibiri 18. YMCA Comprehensive Institute is Uganda's first private chartered as a degree awarding institute that offers a variety of programs to equip the youth with skills and knowledge to succeed in their career. We offer degrees, diplomas, and certificates in accountancy, business administration, decoration and events, clearing and forwarding, catering, fashion and design, cosmetology, journalism, computer science, industrial art, electrical installation, and motor engineering. YMCA has also introduced a bachelor's degree program in early childhood development, plus a bachelor's of primary education and diploma in primary education. Registration is in progress at Wandegeya campus and Buambo campus along Bombo Road. To apply for our ongoing April and May intake, contact the numbers on the screen. YMCA Comprehensive Institute, the first chartered private other degree awarding institute in Uganda. Ishaka Adventist Hospital erikushangwa omuri Ishaka Bushenyi Municipality nibakumanyisa ku amashomero gaabo abiri aga School of Nursing and Midwifery na School of Allied Health Sciences gaine amashomo ga Diploma na Certificate. School of Nursing and Midwifery harimu Certificate omu Nursing, Midwifery, Diploma omu Nursing Extension na Midwifery Extension. School of Allied Health Sciences twine Certificate omu Medical Lab Technology emyaka ebiri, Pharmacy okumara emyaka ebiri, Certificate in Medical Theatre Techniques okumara emyaka ebiri, Diploma in Medical Lab Technology okumara emyaka eshatu, Pharmacy okumara emyaka eshatu, Higher Diploma omu Medical Anesthesia okumara emyaka ebiri tukwataniise na Bugema University okutandikaho okushoma okwabo abarikushomera ahu bari nari Short Course Certificate Programs omu Counselling and Psychology, Project Planning na Management, Fundamentals of Computer and Customer Care. Teerere ahari noti 7 6 57 44 77. Big thing about the MTN Super. Wali yakapya musite wali yakapya. Eh, wali yakapya. MTN kabode super mu style mpya. Eh, vibe mpya. Then you kabode smartphone nebyakabi byonna. Eh, wali yakapya. MTN kabode super mu style mpya. Eh, vibe mpya. Then you kabode smartphone nebyakabi byonna. Yetungire Kabode Super esimu nse ya smartphone leero tunge za GBs 16 za busha tandika na deposit y'emitwaro ena n'ecweka leero ezindi ozishashure mpora mpora omu bicweka buri izooba orikushashura sente ziri ahansi ya shiringi 1000 noobaasa kushashura buri wiiki nari buri kwezi kiri ahariiwe turi hamwe amashemererwa gaitu tigaine kizibira amateeka n'obushonshorekye nibikuratirwa MTN. MTN nereebererwa Uganda Communications Commission. Omubare gw'abantu abarikukwatwa oburwaire bwa Mpox omu ihanga gweyongyeire kandi abantu bamwe nibagamba okuba baafiire. Oburwaire bwa Mpox nibujanjaara buti okuhikaanira kimwe n'omuntu owaayorekire obumanyiso n'obubonero bw'oburwaire bwa Mpox nk'oruhere rw'aha mubiri, okukwata aha bintu ebirikukozesibwa omurwaire ninga amaizi agakuruga omu mubiri gwe. Obu nibwo bumanyiso n'obubonero bwa Mpox, okuhemba omuriro, Oruhere rw'aha mubiri, okuhwa amaani omu magara goona na n'okuzimba enturugunyu. Okwo nikwo orikubaasa kwerinda oburwaire bwa mpox. Yetantare okuhikaanira kimwe omubiri aha gundi n'omuntu okyebeirwe kikahamibwa kuba aine oburwaire bwa mpox. Yetantare ebintu byona ebikukozesibwa omurwaire oine obubonero bwa mpox. Guma onaabe omu ngaro orikukozesa saabuuni n'amaizi ninga kuguma nookozesa sanitayiza. Tunga omubazi ogurikutsirika oburwaire bwa mpox waaba ori aha rutezo rw'okubukwatwa. Ku waakureeba ninga okateekateeka ngu omuntu aine oburwaire bwa mpox, teera aha namba etari y'okushashurira sente, nought munaana, nought nought, emwe nought nought nought, mukaaga mukaaga, ninga otsindikye mesegi ya busha aha mukutu gwa U-Report ahari munaana itaano nought nought. Obutumwa obu nibukureeterwa Minisitule y'eby'amagara nibakwatanisa n'ebindi bitongore. Mothers of Africa. Mama, will I ever be the best doctor in Uganda? Well, you've got to be like a geisha bar, staying strong and go on so far. Never give up till you reach your goal. Okay, Mama, I'll be strong and go so far, lasting long like this geisha bar. Strong and last long. Like geisha. Erizooba nituza kutaayaayira ekyaro Moviti. Butoosha ka kuba kuri okwesiima n'okushemererwa. Movit neeruga omu miti n'ebijuma na oils ezirikuruga omu bishaka okutamba endwara z'omubiri nk'obuhere, ebiguuna, amazomba n'ezimba. Kwokundeka mwana wangye. Hati abakugu ba Movit bakabita omu kicupa kimwe. Enganda zoona zikazeeranira hamwe kusharura emibazi y'ebishaka y'okunaabisa abaana baabo. Omwana naabaasa kwesiiga Movit Herbal Jelly, Aloe Vera ninga shi Ovakedo, Papaya. Movit, okweyesiga eizooba ryona. Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. Ekitongole kya Uganda AIDS Commission nga kiri wamu ne ofiisi y'obwapulezidenti bategese olunaku lw'okutambuza ebigere olutuumiddwa Candlelight Memorial Day nga lwakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 16 May 2025 wansi w'omulamwa ogugamba nti okumalawo obulwadde bwa mukenenya we gunaatuukira omwaka gwa 2030 n'okuteekawo enkola ezinaayambako mu kaweefube w'okulwanyisa mukenenya. Tujja kutambula okuva ku roundabout ya Wampewo Avenue okumpi ne Centenary Park okutuukira ddala ku ofiisi z'ekitongole kya Uganda AIDS Commission e Ntinda. Omutambuzi omukulu agenda kubeera Honalebo Milly Babirye Babalanda, minisita wa ofiisi ya Pulezidenti. Koleza omusubbaawa osabe n'essaala nga 16 May okujjukira abaagalwa baffe abatugenzeeko olw'obulwadde bwa mukenenya. Akakiiko k'okuteeza oburuuru nikamanyisa abanya-Uganda mwena ku karikuza kushohoza amaziina g'abateezi b'akaruuru okuruga ebiro 25 by'Okwakana okuhitsya ebiro 15 by'Okwakataano 2025. Akakiiko karikurabira omu kashare ka 26 eya Electoral Commission Act nako kushohoza amaziina g'abateezi b'akaruuru okuruga shaaha ibiri z'akasheeshe okuhitsya shaaha 12 z'omwabazyo omu myanya yoona ey'okuteereramu akaruuru omu ihanga. Ekigyendererwa n'okuhamya ebihandiiko ebikukwatsireho ebihikire kandi n'okuhamya abatarikuteerera omu myanya egyo hamwe n'abaafiire. Weena owaayehandiikisize akashanga eiziina rye ritarimu naikirizibwa kwegambaho bakamugaita omu rukarara oru orurikuza kushohozibwa okuruga ebiro 16 Okwakataano okuhitsya ebiro 26 by'Okwakataano 2025. Ebindi ebirikukwata aha kuteeza akaruuru bishangye aha mutimbagano gwa Electoral Commission www.ec.or.ug ninga ahari buri ofiisi zoona omu ihanga. Are you part of a talented Catholic or Anglican choir? Sing for a chance to win cash prize of up to 36 million shillings in the National Martyrs Choral Festival 2025. Simply register with only 100,000 shillings. Using Airtel Money, dial star 185 star 9 hash, enter code 1175 850, the amount and customer reference. For MTN users, dial star 165 star 4 hash, select goods and services and the merchant code NV3. Share a 3 minute video of your choir singing a hymn together with your payment ID to our WhatsApp 0776 877 528 with the choir name, church, and diocese before Wednesday, 14th May 2025. National Martyrs Choral Festival 2025 is brought to you by New Vision and its partners. N'abaramusi ninye Didier Drogba. Omubaro gw'abantu abarikwingana 250 nibafeera omuri butandu aha nguuto z'omuri Afrika buri mwaka. Eki nikinyerarikiriza ahabw'okuba butandu ezi nizibaasa kutangwa. Kuratira endagiriro egi kwerinda butandu. Waaba nootambura, teeka amaisho aha bubonero oburi omu muhanda kandi oreebe ahu orikuza. Yehare kukozesa esimu waaba ori aha muhanda. Tamburira aha rubaju rw'omuhanda omukono ahu motoka zirikuruga. Banza oyetegyereze gye waaba nooshara oruguuto. Waaba ori aha muhanda, kuratira amateeka agakuheebwa. Twena tukuume amagara gaitu. Twetantare butandu aha nguuto za Afrika. Kuraga ekicweka eki, Purezidenti Yoweri Museveni yaiguraho enguuto zitari zimwe na zimwe omu tauni eya Kasese. Enguuto eziigurwaho zimazireho esente zirikwingana biliyoni 53 ahansi ya puroguramu eya Uganda Support to Municipal Infrastructure Development USMID. Enguuto ezigurwa zaba zirimu orwa Rwenzori Road, Bus Circular Road, Third Street, Katali Kubi Road, Park Rise, Stanley Road, Margarita Road, kandi ezindi ni Rukidi 34 Circular, Crescent Road, Mandela Road, Total Road, Mbogoyabo Road hamwe na Lincoln Road. The NRM, we are not political talkers. We say what we mean and we mean what we say. The only problem I have with the different actors is the scattered thinking. They don't know that kamu kamu gwechi. That's all. Do everything at the same time. Everything is important. Everything. This one here, this one here. This is where the problem is. But if you listen carefully to the NRM, what we do is deliberate. Oyireho okukora enguuto, Kasese Municipality eganyirwe omu purojekiti ezindi ezirimu okuta etawuni egi aha mutindo, okukora emifuregye erikutwara amaizi, eby'empindahinduka y'obwire hamwe n'ebindi. Purezidenti hoona yakozesa omugisha ogu kurabura abeebembezi b'ebyokwerinda hamwe n'abandi ab'amadiini okwehara okuraganisa hamwe n'okukora ebintu bingi omurundi gumwe. These religious people should be very careful. Because Jesus said, when I was hungry, you didn't give me food. Oh, but we never saw you. How could we deny you food? He said, when you denied that one who was hungry food, you denied it to me. Omusajja oyo yatukolomera. Jesus kukolomera people. If you neglect the poor people, God will not bless you. Forget about politics, votes, what. Katonda. So please, these roads will be done. But let's first do things, first things first. There are things which cannot wait. If we do not have security, now you go, you go to your cousins in Congo. What can they do? They can't do this, they can't do that, because there is no security. No security. You see them here, you know. Actually, you are the one who should be telling the whole country that please be careful. Purezidenti Museveni ori omu kyanga eki kushwijuma puroguraamu ya PDM hamwe n'ezindi puroguraamu za gavumenti yaabashendekyerezibwe abandi beebembezi ba gavumenti ababa barimu minisita w'eby'amataka hamwe n'enkurakurana n'endembo Judith Nabakooba. People are using this whole street to transact from evening up to dawn, meaning that your infrastructure has created a greater impact onto Kasese municipality. And no wonder they managed to raise their revenue from 400 million before USMID, and now the mayor has told me they are up to a tune of 1.8 billion Ugandan shillings. Purezidenti Museveni hoona yaiguraho Mubuku Industrial Hub erikushangwa omuri Mubuku Town Council omu disiturikiti eya Kasese. Amakuru aga ga Shaku Abdukalim Sengendo. Webare munonga Sengendo Abdukarim. Obwe turi kwetebeekanisiza okujaguza ekiro ky'abajurizi, Vision Group twakureetera eky'omutaano ahu gurupu erasingye empaka z'okweshongora ekyeshongoro ky'abajurizi neija kuhangura ebiconco ebirikubaririrwamu 36,000,000. Empaka ezi zeesirwe National Matters Choral Festival yehandiikise orikushashura 10,000 ez'okuhandiikisa kwaya yanyu. Mwekwate akatambi k'edakiika 3 murikweshongora kimwe aha byeshongoro eby'abajurizi. Akatambi kasindikye aha mukutu gwa WhatsApp aha namba eya 0776 87 75 28, kandi omu katambi ako muteebwa okutugambira eiziina rya kwaya yanyu na n'ekanisa ahu murikuruga. Ninga noobaasa kukatwa ninga noobaasa kutwara akatambi aka aku muraayekwate aha bureeberezi ey'iramizo erimukurugamu na ID ei murashashurireho okuza kuba bamwe aha bahanguzi. Orikukozesa Airtel mwimate star 185 star 9 hash otasyemu code eya 11 75 8 50 otasyemu omuhendo gwa sente, kandi wano oyehandiikisa aha MTN imata star 165 hash otoorane payments, otoorane goods and services hamwe na merchant code eya NV3. Okutaaha omu kazaano ak'okusingura kwayeshemereire kuba neeruga omu Bakristaayo ninga Abanyakaturiki. Byona bihagiirwe Centenary Bank, Pepsi, Equity Bank, NSSF, URA kandi nibishagikwa Vision Group. Nitubendeza obusinguzi. Amakuru agacencwire ahabw'ekiro eki aho niho twabaasa kuba nitugahenderera, kandi waaba naagakuhitsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Sunday Brian ow'orurimi rw'obubonero. Tukwendeze ekiro kirungi. Eshaaha zaaba ishatu z'ekiro na. You can now get all the